Ang programang ini rated SPG. So panggulo sana. Dear DJ Makisig, ano po ang marhay na advice na pwede po nindong maitaw sa sakuya? 22 anyos po ako, DJ Makisig, na sarong lalaki na tagadigdi sa Banwaan Kanbula, Camarines Sur. Gusto ko po sa endo DJ Makisig na i-open ining sakuyang istorya, asin inin sakuyang problema. Tamayo na po akong ibang maistoryahan ka ini, asin gusto kong mailuwas ang sakuyang namamatian. Igwa po ako nin kailusyon, 9 months na po kami. Enot po maugmahong kaming maray. Permi niya akong tigdadara sa mga magagayo na lugar. Sa mga mauugmang mga lugar. Permi niya akong tiga papakakanin mga masisiram na mga pagkakan. Asin por dahil dyan, naging maugma akong tawo, asin lalaki. Pero po, pagkalipas kang nagkapirang mga bulan, biglang nagbaguan sa kuyang girlfriend. Deko aram ko na paano, pero garoba ko na siya, so dati nga bata ko na nabisto. Sarong beses, bigla niya akong inalok magduman siya sa indang harong. Ako man ta lalaki, medyo naugma ako, ta in-invite ako duman sa indang harong. Baka piglutuan ako nin masiramo na mga pagkakan, asin baka may pabalon pang ibos. Pero nabigla ako, DJ Makisig, takan pag-abot ko sa harong ninda, day niya ako pigsabat sa gate. Pinadiretso niya tulos ako sa indang kwarto. Ay ina. Asin nakubanan ako, DJ Makisig, kan paglaog ko sa indang kwarto. Biyo na nagaburulakogan sa kuyang mata. Kang nahiling ko ang sa kuyang girlfriend, na mayo ng sulot ning kalson. Ay ino. Asin nahiling ko pa pati ang sa kuyang girlfriend haralabaon ang sa iyang mga kunyan. Mga barongot, kung baga sa ibang termino, haralabaon na an sa iyang mga kunyan, an sa iyang mga talahiban. Asin bigla niya akong binutong. Kinaputan niya ako sa payo. Asin ipinaugom sa sakuya. Mahamot man ko ta, DJ Makisig, pero sa sobrang rambong kan sa iyang mga talahiban, garo akong damulag na nagsabsab. Okay lang ko ta, tamahamot man. Kundi garo akong kambing na nagsasabsab kan sa iyang mga talahiban. Kaya ngunyan, DJ Makisig, nagahapot tabi ako sa indo. Taharani na ansa mo yung mansari, kung ano ang kaipuhan kong bakalon na pang-ahit tangani na mabawasan ang halabaon, asin marambong niyang mga talahib. Tabi pa, dahil man tabi ang piga-ahit, ano, ha? Piggagapas iya. Piggagapas? Pigrabnot. Sabi nga na kayan mga panga, kaya ko taan parong, kundi surambong. Ayan, salamat sa imo, Hashan, sa pagpadarakan surat sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas, sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa na, dahil po sinasadya. Alright?